Дьокуускай таһынааҕы Маҕан бөһүөлэгэр сылгыны уоруу ытан өлөрүү элбээн сылгыһыттар ыксаан, миэстэтигэр сыһыарылла сылдьар булт обществотыгар тахсан булт сезонун булчуттар тутуһалларын күүскэ хонтуруолга ыларга, кимнээх сылгыны соруйан дуу алҕас дуу ыталларын быһаарсарга көрдөһүү сурук түһэрдилэр. Салгыы Алексей Семенов. 30 сыл сылгы хаһаайыстыбатын көрөн-истэн кэлбит Маҕан бөһүөлэгин олохтооҕо Дмитрий Кириллин ханнык баҕара алааска киирдэр да, сыспай сиэллээх эрэ буоллун батыспытынан барар. Маныаха кэлиҥҥи сылларга икки атахтаах буулаан батыһыннарар даҕаны сылгыта аччаан иһэр. Аайа хонуктааҕыта сылгыһыт түөрт атахтаах баайын өлүгүн эрэ булан турардаах. Оттон бу маннык быһылааннар куруук буола тураллар. Анна бу ый хаҕаланыытыгар даҕаны биһиги үс сылгыбытын ыппыттара. Чугас. Сылгыны икки атахтаах бултаспыта Маҕан бөһүөлэгин хаһаайыстыбалаахтарыгар маҥнайгы сыла буолбатах. Тимир көлө ханна тиийэр сиригэр сылын ахсын уоннуу сыспай сиэллээх сүтэн тириитин эрэ булаллар. Аһаадахтаах, сэптээх, эбэргэллээх массыыналаах дьон элбэхтэрэ бэрт. Олор курдары сылдьаллар. Онон биһи туохтуурбут диэн кэнники сылларга наар атталлар. Атыыр буоллаҕына били атынтан көрдөххө баҕар эмис соҕус буолуо. Ол иһин даҕаны наар били акаара санаатар наар атыыры ытан биһиэхэ атыырдарбыт кэнникинэн олох билэппиккэ тиийбэт буолааллар. Сылгы аҥарын тобоҕолоон хаалларбыт дьон бүгүҥҥү күҥҥэ биллибэттэр. Сүрүннээн бөһүөлэк сиринэн-уотунан булчуттар, сынньана күүлэйдии сылдьар дьон үксүн ааһалларын олохтоох дьаһалта бэлиэтээн, булт хаһаайыстыбатын департаменыгар таҕыста. Онно кинилэр этэллэринэн бу браконьердар өлөрбүттэр. Өлөрөн баран өссө туох буутун иин быһан баран илдьэ бараллар иин эбиттен. Үлэбит булт быраабыланы кэһээһини уонна сокуону бултааһыны алҕаска сылгыны өлөрөр или хор соруйан сылгыны өлөрөн бултаһар дьоннор баар булахтарына ну ону рейдалыы дьамыт тэҥҥэ тутуохпутун сөп диэн Холобура. Икки улууһу кытары быысаһар бөһүөлэккэ сирэ-уота Аркид булт обществотыгар сыһыарыллан турар. Онон манна булчуттар туртаска түүннэри-күнүстэри тахсаллар. Бастакы сабаҕалааһын фааралааһынтан буккуйан сылгыны бултаһыахтарын сөп диэн буолла. Родовой община Аркид, городской охот общество биһиги уонна Маҕан администрацията буолан соглашение түһэрсэргэ быһаарынныбыт. Конечно, утары уонна бу дьиэ кыылын ол алҕаска даҕаны, соруйан даҕаны өлөрөөһүнү утары Охсуһууну бииргэ үлэлииргэ диэн киирдибит. Үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсиллэн олоххо киириэр диэри билигин сылгыһыттар бэйэлэрин баайдарын ситэ көрбөккө, истибэккэ харабыллыыр аакка тыаны кэтииллэр. Онтон чахчы булчут бултаһарын эбэтэр соруйан сорунан туран уоран идэһэлиир эргинэр дьону буларга уһун кэмнээх рейдэ олохтонноҕуна быһаарыллыан сөбүн сылгыһыттар эрэйэллэр. Алексей Семенов, Георгий Сергеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Маҕан.